Hallelujah.
Mai pea la tato
Walo le mori na mai o le sa le wauna. Sunga ya Luafa Feagaiga. O ia le fai au. Malolo Manumalo Luafa la. O au nei o le toe tu ma le ola. O le fa tua mai a te au. Eu I lava ina oti. Ai ola lava ia. O tangata ola uma o e fa tua mai a te au. E le oti lava i o I le fa mau. Wa ele ai so tatou e ola mo ia lava. E le ai foi se tasi. E oti mo ia lava. Wa fai tatou te ola. Tatou te ola mo le li. Pea fai e oti tatou. E oti mo le li. O le nei. Pe ola I tatou. O tatou lava o tangata o le li I tatou. Wa al me lava lea ua mali wai ke riso. Ma ua toe tu mai ai. Ma ua soifu ai. Ina ia whaia o ia mali I e woti. A toa ma e waona. O le mea e te nofo ai. O le atua o le whawawau lea. A waolo woti. O lo manuia lea. A olo wola wa ia ke riso lea. O nganga o ea mi o tonu. Wa ile a o le atua lea. Le to yo fo ya te ila to se me tinga. A wo pe ila to we woti le manatu e vanlea. Alora to fa mama ya tu e pe yo sola to malaya. A to amalola to malanga e setu. Ai pe tai wa ya ila to I lo la to manuia. A wa tato manumalo ya I nei me malama. Wawa mauti noa ele mawhaia ele oti po le ola. Po ali po angelu. Po e malolosi po me nei uno po. Po me atali po le maualunga po le loloto. Po se tasi mea o ia mea o na whaia. Na whate se ina I tātou mai alofa o le atua. Oro ia ke riso o Yesu. Amuia e whano noa. Awa e wha mawhana ina I lato. Awa le atu vale o tau loto. I au tau whātua tua I le atua. I whātua tua mai fo I ngā tea. E tele mea e no nofo ai I le mauta o lota maa. Ia whaftaia le atua le tamā o lo tātou wali. O Yesu Keriso. O le whanau whauina I tātou o na o lo nā lo whateli. Ina ia iu le whamoe moe ua ola. I le toe tu mai o Yesu Keriso na ie uoti. Ia iu le tofi le pala. E le ai se le anga o iai. O e ua whātaritani le oti au le o mai. E telefo I ona eli ai titi I le oloa wanatia. O e matua oli ma ufia pea. Ma ua I lātou le tunga mau. A wawa mua I saulo mapu I tinga. A o le ia. O le mea na matua fefe ai wa o mai lea iata. Wa o le file mu wa o le mapu foi. Wa o le malolo wa o mai le atu wani. Lau sunga le taitai o le sauninga. Lau sunga le taitai o le matanga aduenga. Le mamalu o poto I le neitai au. O le awa taunu mai sa o le sunga le whaifi au. Malolo Manumalo. Le sunga I Luafa Feagaiga. Whamnuia le atu. Au stato pate via ile tua. Aftai. Saunia le tato vinga ile tua, ave le vinga ile tua.
Tato pese tato te fafo iai le viinga o le tua. Fa manuina pea le tua siri ese. O le ona mea umalava. It's
name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, sunga so itai tai mole, itai no tato mafta, hallelujah. Ato fa maulalo salo. Oe ole tua e paia e mamalu oe. Ole tua oe ole langi, ole tua ole lo langi malalo ifo ole lo langi. Oe ole tua nuo malo ainga o fa tonga ole tua e kalisia. Oe ole matou leo leo. E leo kutia le lai le ao e le po le masina. E te leo leo i melenga umalama e te leo leo i o matou nganga. E te leo leo i o lufafo ma le ulufale a mata i le aso ne o lava i le whapau. O le atua e o loso i fua. O le atua e ou le vi inga le whamanu ma le whatai. I le leila matai ao Tamā. Matou te mo mia o e nganga pa ia fio mai a fio ifo. Whama maluina, mai a whapa ia ina i so se mea matou te whaia. A wa atu ma mana tunatu le atua i wawenga ma me mana. Wa e whaia e so i fua mo lo matou o la whaftai. Whaftai Tamā. Moni ale se aulo se ario. E tau iai lo wanga le lei. Ai o le vi ino le tamlanga ma le whaftai. E ala langa o matou leo. E si o matou lima. E ana e te tau ia te oe le vi inga. Awa e o le atua lo so i fua. O le atua lo olo, o le atua le alofa. O le atua le sa e leo leo le so i fua o la whanau. E atua ma mana tunatu le poki sa. O mele i lo le tunata e moni o lo e si le fia. Whaftai e waia waia. E leila matai ao e fia fia o matou lotu. Matou toi o mai tamana lo ifo lo manu. E leo posa li lo e si le fia la wawauna. E ala lo matou mafuta le nei ao. Na mafasifo lo wanga le lei lo lofa. Lo mamalu ma lo matou mo fie. Matou te mo mio le nei ao. So se bea matou te whaia. Whaia mo lo matou whape. Ifo e leo i matou. Saia mi ia lo suafa. Tamā. O le matou te talo le nei ao. Nana pa ia whafia fia ina i la whanau. Matou te iroa iai whaina tāma popo ngai whetai ai ma le matou whola wala. Eta ia le fia lava o matou lotu. E anga wa uma na e sāngia le manuia. Ma le tau uma leo kelsiano. O e matau e whatua tua e lo suafa. I le langi ma le ola e whapau. E ma le leita e au Tamā. E nau le matou maua le lota e tasi le anganga e tasi. Matou te tui na atu ai le tau langa le whamanu ma le whatai. I mea uma e whaia le leita e au i le ava ma le mingao e tau ai. O le matou talo i ama tamea o i mea uma. Iai o mea uma foi atu lo viina, whamu via le au peli. E ala e lo suafa i su keriso a matou ole ma wala o tuai. Amene ma amene. Hallelujah. Please be seated. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Jesus. God is good. God is good. All the time. Hallelujah. Si by the name talo via Yesu. Ele se aso fa no ne yaso. Raso fia le auna ya do fa. Ale oportusi o le ola o ia keriso ai oti o lo manuia le vi ia Yesu. O te fatalo fatu le nei taia o le sua fapele o Yesu keriso lo tanto li ma lo tanto faona talofa lava. Talo fatu le paia da ufainga ruenga.
Ele nei tae mo lo tau whaletua. Talo whapitonga I pai o ainga ngalua. O I tū te tele, mai tū taulangi. O le ao, o le o I eise tala le awauna. Ele nei tae au. Talo whatu le paia, o le no whalo. Whanau pele. Whasino ia lo wha maela. Au se pati mo I la tū le whanau. Nai whanau e o matuoti. La Yesu o te re tua o tau o te sau I a te o tau. A vea o masui o le fionga le apostolo. A mese o le paia o le komiti nei a New Zealand nei. Mātou te whawhelo atuai nei tae au le suafo Yesu Keriso. No tātou lii, mo no tātou whaola. O e whai umwhai o nā siasi mai, mo le mawina le nei aso fia o le auauna I a Luafa Feagaiga. Malolo no sai, malolo whantotoa. O tātou mai tātou ti ngā whatasi, ma le nofoalo, ma le ainga. Ia ona o le whainga malanga le auauna, o leo tātou mai e whae e lana malanga. Malanga uma mai Samoa e whae e whaleolo e taunu mai au kilani. A e seare malanga le e whae e nei, e ka ule langi. Say amen. On behalf of the apostles, the chairman of the Assembly of God Church of Samoa Global, and all the committees in New Zealand, we would like to welcome of all who are able to attend the funeral service to witness and to celebrate the life of Pastor Luafa Feagaiga. Ia vere suafo Yesu Keriso le tātou lii mo le tātou whaola, mātou te au alofa tuai, ma wha mawhanawhana atu. Le no whaalo a inga uma, ona re toi sea o lo tau ta mapele, ia Luafa Feagaiga, I o tau loto. E wha meise atu le anganga o le tua, I o tau loto mnuti mo moia, ona le mawhtanga mawhana, male o tau ta ma, ia Luafa. La Yesu, o te le tua o tau e ua mātuoti. Ia sosoani mai le ilo na nganga ia te tātou a mataina o le tātou sauninga. Ia ma le tātou sauninga ia o la whatautai atu le tātou lava ngangana. And may the Holy Spirit of the Lord to touch and explain into your hearts. Our service today, I would like to excuse myself. This morning, our service is conducted to my spoken tongue. La tātou sauni atu le nei tai au, ia wana tātou pāpoinga. E la usu mai tātou pese o saunia le whaili, a uma na usu ina le nei pese. Ia ona tuina atu le sunga le toina, sunga ia whamui, whaarowhai, ia wana tātou talo wha mawhana whana, ia mole a inga mai tātou umalava I le nei tai au. Nau
pati via ile mo. Ya ilo mai tato ina loi fore nei fale. E toi afio mai Yesu, a fai te lesi na fia ele afio mai Yesu. Leo ta watu ya te nei. Ida aso nei maritae ona e toi afio mai Yesu. Jesus is coming again. He is near. Lata mai le li toi afio mai. Toi uso mai tani toi afio mai. E toi afio mai. Se io tanto ti talo. Le tua faftai. Ma tu iai nei tai au tutoa. O le nei foi tai au mamalu ma le mauarunga. O taritonu o mātou loto le ali e. O lo mātou tāpua i ati o le atua o lo ola lava. O e o le alefa ma le o meka. O e o le amatanga o mea uma. O e foi o le ngata anga o mea uma. Mātou iai le maftanga i le nei tae ao i le toi tau whailo le ali ie. O wa o e na e tā pena ina le nei wha moe moe. Mātou tatalo lo mātou tamae. Wa mātou poto ia ona o lo walofa ma lo wanga le lei. Ua mautu atu lo vi inga. O le mātou whaasangi le nā ma le mātou whaafitai. E ala i lo walofa whai pea mō lau whanau. Au nei lava tae ao le ali ie. Ia ina mātou whailoa i lo i mata malingi o whaanoanoanga. Ti ngā ma mawhatianga. Ona o mawhitanga mo motu e le oti. Ai mātou te le whaanoanoa ai. Awa uma ona e whetalai. Amu ia le oti o ia te oe. Mātou te talo foi le nei tae ao le ali ie. Mātou te manao bia le anganga pa ia o wha ma whanawhananga. Se ia fioane le ali ie. E taomi lo walofa i loto ma fina ngalo. E le ngata i le whanau whaanoa noa. E le ngata i lea o ainga na lua. O wō ma au mea mamae, lau au auna ma le whaletua, ma le paia o le ekalesia. O e sa lantou ngā lulue, ma le au auna nei. Mātou tatalo lo mātou tamae. E le mawhai e upua le tangata. E se i vana ngā le nganga paia o lau fio. E te a fio ane i loto ma fina ngalo. Ina ia wha malulu ina, ma ia wha maise loa nganga leli ie. Mātou tatalo lo mātou ali ie. Ia, taritonu foi e inisio a inga o tangi mai ala. O le pa au malava mai. Au le nei tae au mātou te manatua i la mātou tatalo. Le ali ie i o atu iai lau wha maisenga ma lau wha ma whanawhananga. Mātou tatalo i si whanau, whanoa noa. Anga le lei o lātou loto i le nei tae au. Mātou te taritonu le ali ie moni lava au a fionga. O e o le atua e te leo le urufafo ma le urufale. O e foi o le atua e te letu la fua ina i lato o e ua matua oti. E te letu ua lava e te mafuta ina i lato. Alofa maia le ali ie. Mātou te taritonu lava o e o le atua Manumalo. Na e Manumalo i le tunga mau ma le oti. O e foi na e li ua le tae ao le whanoa noa. E whai ma tae ao le oli oli. Whamanuia le ali ie, i ainga na lua,
Whamanuia ile nei mawhtanga toa wō mau mea mamai o ainga ma e ua mafuta e moli mawina le nei whamoe moe. Ia tofusia i mātou le ali e ala i lau whamanuianga. Ai maise o lau whama whanawhananga. Whamanuia i toi taimi o le uso nei, o le tuangane, o le tamao, le wō le ali e. A o se au na foi sa ngā lue i lau whi au ma lau ngā luenga. Mātou te talo lea lo mātou tamai. Ia o mai alo malo ma whaia pea lo fina ngalo. Ina ia mātou i loa e te toea fio mai lea li ie. O le mātou te talo lea, te mai ala lava i le suafo i Jesu Keriso, lea li malo mātou whaola. Amene, amene. Whamanuia mai lea tua. Ia, whai pati o awa vi e Jesu. Amen. Ia, ole, whai tawina o le fionga pa ia le tua. Saunia le sunga te ulon tanga duenga, sunga ia. Tau finga, se li ma le tua. Whafonga mai e le whaitawina o le whiong pa ia le li. Mai le whenga tuai, whailaunga e lona tau pe valu, a lona whaiupo e valu se e whangata le whaiupo e sifonu. Whafonga o le a o whaitawina. E le aisa tangata ua ai le pule i le anganga e tā ofi ai le anganga. E le ai fo i se pule i a te ia i le aso i oti ai. E le lava se su e atu i le ataua. O le amio le anga foi e le lavea ina ai o e ua whaia. Wa o wiloa nei me uma. Wa o manatu foi i lo loto i ngā luenga uma ua whaia i lalo le la. E iai ona po e pule ai le tas tangata i le tas. E le anga ai o ia lava. Ona o iloa ai lea, e ua mio leanga ua tanu mia. Na o mai fo'i i lātou, ma o ese atu i le mea paia. Na whaangalo ina fo'i i lātou i le aai. Na lātou whapea ai o le mea whātau waa fo'i lea. Mai le whenga inga fōu, e peru lona tau po se fulmane lua, a lona whaiupu mua se a whangata le whaiupu e lua. O le nei, o i tātou foi, o lo ua vangavangaia e le whapotpotonga o e mata mai, e whapea o na tōtele. I nā tātou tu e se ia o mea mamafa uma, a toa maleanga sala e whaalawe ngō fia i tātou. Ia tātou tau fituli ma le ono sai le ala tanu o yo tātou luma. Ma ia vāwai atu ia Jesu o le na te taitaina ma le na te whaato atoaina le whaatua tua. O le na ono sai le sātauro na whaatau vai ate ia le mā o na oli sa tuu i ona luma. Wa nofo foi o ia i le tū tau matau o le nofo alii o le atua. Whamanuia mai le atua ia i tātou uma, i lau whafonga ma le tātou whanongolongo i la nā whiong pa ia. Ia le atua mo le atu le whaftai tere lava sur komiti nei, wa tārsanga e besua le whaitawina o le whiong pa ia le atua. Na ausu mes tātou pese na tātou tūlai mailunga, ia ngai marili, na ausu mes tātou pese, pāna ia.
mai whaftai, via le rei whaftai. Whaftai. Mana i le langi. E reo ngiusira le atu le nuu mana ia. E reo whale la tai le nuu mana ia. E reo si umu fo i le nuu mana ia. Ao le langi le nuu mana ia. Ma vai a mea uma. Ma vai le lalolangi ta ai whawhala fori nei lalolangi. A le langi o saunia e le tua mo i tātou. Ma mai o lo whātalitali mai ai ke riso mo i tātou. O lo walii ma lo whaola. Tātou te mafuta i le langi lea. Talia Yesu. Upol pese talia Yesu whatua tua i a te ia. E te alua i le langi. Au nge ngalo ia kio. E iei fui se oli. E se oli. Ai le talia Yesu e fai marimo whaola lo olanga. Lo soifua. Ai le alu le. E ke le alu le langi. E ke alu se oli. Amen. Anga i loa le lalo ngangi. O le upo artusi e ke i loa le lalo langi ngeni me e te anga iai. O le lalo langi ne ta pena i tātou morisi. O la fou. This life is preparation for the next life. Ta pena nei i tātou. Au tātou iai le lalo langi nei. Anga e wha maoni le upo le tua. E iai le langi. E i le ola e wha mau. Mo lana whanau. Lawa no nei. Lau tuinatu ma whalo lava. I le fine ia whilawia. Ia o ia le la whai masui o le whanau. A oma le mori maua. A le fine a whilawia. So mai le marisunga le whawhengainga ia Samuelu. Onge. O ia le sanga lue ai. Ia le sunga ia rufa. Ia malo whalo lava. Amria le tua. God is good. And all the time. Okay. Mona fatalo fatu sunga la apostolo le sunga taitai. Ai maisela komiti ma afanga luenga le tua malato fa le tua le nei au manwe. Fatalo fatu fo ile mamalo le tatu ainga ma wo where pot my celebrate Dad's final day here on earth with us. My Samoan's a bit, so I'm just going to continue in English. My father, Luafa Feagaiga, was born on the 24th of the 12th, 1954, to parents Leaki and Kungalua Feagaiga. For the first half of his life, he resided in Falakai. He met my beautiful mother, Ella, and they had beautiful little me. Now, we lived in Falelakai until my grandmother Leaki passed away. When she passed away, in Samoan culture, when your partner passes away, you get returned to your family. So unfortunately for my grandfather, he was returned back to Siumu. So Siumu, I was raised there until my little brother Fea and Emma were born. So my father felt sorry for them and decided maybe they won't survive the Samoan life. And he relocated us to New Zealand for a better future. As the years carried on, Mum and Dad had little Gordon and little Fall. They're not so little anymore, but they're still pretty. Continuing on the life of my father, what I saw in him in my first interaction with him about service was how he go-seed his father. He lived with us in our tiny little house in Mount Roscoe, and he would bring all his nephews from Samoa and stuff like that. In this tiny little 3-bedroom house was my grandfather, my mother, my father, me, my siblings, and all my cousins. It was very joyous, to tell you that. But that is where I first saw how my dad started his life as a serving person. On the back of our shirts, it says, bear with me,
the measure of a man's greatness is not the number of servants he has, but the number of people he served. And I believe that's a true testament of who my father was. He served his whewhiao, his church, his family, us kids. I'm 44 years old with 6 kids, and my dad continued to serve me right up until his last days. And I'm sure a lot of his whewhiao brothers and people in his ekalesia that he's come across in life can testify that he was a God-fearing, serving man. And he served everyone out of the goodness of his heart. No matter how old you were or how young you were, everyone was the same in his eyes. And I thank each and every one of you that is here today, because it's a testament of that. And I really hope that at least one of us can live up to my dad's legacy and fulfill whatever needs to be fulfilled in our family. Through the last week or so, as we mourn the loss of a great man in our family, I just want to extend and say thank you very much to each and every one of you for your warm hugs, your comfort, for your messages of love and support for me, my siblings, and our kids. And I really hope we have done you proud, Dad. Just a small little speech about me and my relationship with my father. When I was living with my dad, he would always cook for me and wait for me till I finished work, and then we would eat together. And he would always say to me, "Fi, wa e lapo a, ka kaunga kipi lo ai." And then the next day, he would cook me something very delicious, like a steak, a whai e pa'a, and kalo, and so forth. Like he wouldn't eat those things, but he knew I liked them. Even though he said I was lapo'a, in his eyes, I was still his beautiful little girl. But if I testimony about my father, and I hope the rest of the day is as wonderful as he was. Tamu Porto, Super Sunga Feagaiga Moto Fatua. A tono level mona, Fatalo Fatu, le Sunga de Tayak Saling. Yeah, I know to Fatulo to Lava, a leo Sumaila Fianga la Pistolo, Talo Fatuila Fianga la Pistolo, a Pefele Sunga de Taim Fatua. But you'll commit Moto Fatua. Ya, macam tato matangan leo ya, ya. Malolo te fumangia, malolo langi ma, ya le tua. Le launga Yesu lungar banga, amia lo to maula. Amia fanono, amia yang melu, amia lo to mama, amia sawaina. Kami alofanga le itemale. Ya mata mai la mun mauli temi la mama sani ai matamale ya luafa. Luafa maleono la ul fale ai tono le kaletia le ai ti tawa. Na o ina mama sani maluafa ma fata lofa mal fai au. O talmo mua fai au fai meta. A umar sauninga on kaku ole mako falu kaku konga ole me mo mua la valea ale sunga luafa
ta o se au ona e alofa o se au ona e loto mo lalo e anga malu e mamā foi lo la loto i me unga talu ona ulfale le tale sia lea mau fealu alu ai foi le la lang kile lo ape i se loto mo lalo tu sama tamale Pangal ngata yo winga le tama este le lofa Luafa fuluiva na vala au ile tua e tina ole Luafa fuluiva fo ile sa fa wina e ma ua e fa au ngalwenga o taimi lava na matu la i ma ngalwenga taimi le na va ai tama ile malolo vai aso uma e latu o le mafali alaku ma se fatau ko o le si vai aso ko aluaku ma le si fatau ai le uma le si fatau o ina o loa o se tangata e moni lo la lo fai le tu ta o fai atu i le tama o tala lua fai e te tama whakoa Malolo a pēwhal au le tua e te e te me te mangawa mai ai o mga moa le mato vau o tau fui o mangu whanga vau o mau ka whare o le si maa mau ka whare whale e lua kute ina lea whanga le vau koe moa le vau o walu loa le whakau mali moa vau o tau loa le lisi aso moa le vau ala wa fua le luafa le kai me ko ku le vau wa mo la vau pe alwa ku ile ale ngala mo aka ngu ko lo malufa wa mata la luafa tama me ko nganga ngu fa kia ku mai la ngal wenga fa ku mai la ngal wenga o me ye fa ngal ngata ile le tama Itonu foi lana au nanga itonu le ngalwenga le tua. Ua mti ai foi le kali sia le tama. O se tama e nau me fai le mtanga lwenga. O tele me mtanga lwenga fai. O ke ngofo manga ngā to inala. Pe a fai ni fono, a fai ni fafanga, po ani me fai. E sau alu faso su e mai. E loa le Ieova e malama le mea mtanga luenga o ke fiua langa ngase mea a fa mai Luafa tama se ko mai mea ya mako ki fai o se tanga e tau tua le au ngaluenga le tu ele Malolo e o se va vea o ka le fa a vili mai le wa vela la kuka a fai matu to nai wa no foma vau le kalesia fai mako kuka kai kas a fai mako to nai yo wa kasi mai ulu to ina maapa anga o ia la va to tas e fa anga nga ta tele le tanga ne matu nga tanga o la na to upu ya te au na o wa watu la sumuli la solua a la solulu lena ua ia tamai a Luafa le mafutanga. Koe mai tana tama. Ia mangia lua ngalua. Kau kua ngama o dua ngalua ngalepe. Mala lila manatu. Ola so lua le amalanga ai tamai a Luafa. A tonu fo ila le tai au o mea Luafa le sa i tamana. Fai mai tala tutpaia. Wa mau au penga. Wa mali li to mau au penga. A o ta ole nei. O lo ke vai aku. O ma kwa kela fa nga wo fa. Fa au penga. Au la fo I au penga. Pa wa mala mia. Ni to fa wa wina au penga.
Lo falo al pa ia ai fa au pinga tanga au pinga ka ko ki filo ai mai tatu matanga o tatu te la fo ia au pinga la fo la au ku de la ka de la muli tu langa au te mala fa kai la fianga la petolo fa tai la sunga te tai mar pa ia komiti la u fa ngaluanga pa ia le tua Partai lo to walofa malo to wangalei so kamane ya me te fo yo le au mangalu ngale tua e ya ichi me sa fa me ya tama e te mi pe tau fa vesi ai fo ile matunga lu ngala kulo tamata no kama tama ma kwa le ko ila chemia kasile o ngaka uanga o mawa i te kamali ya o nga ye te me pe kau fa hang yang ingai matangi fo ye tonu fa mga ngale tu ya la kuta mamu sumutu atu ma waklo kelo ko ila chemia pa kai alu fa pa kai teling fa tuanga le ne la au ke lo to me umata au maya le umata e kau kua ya le au mga ngale tu ya le la walu fa wa tanga luenga Amia oi, malau mailo matai lo fa pea na ngalu e pea, lo e fai pea le au mangalu ngale tua. Aya manguia la malanga lo fa manguia tele le tua lo fa ngamalanga. Aya la inga lo fa lo ya amai tele nganga le tua mo fa ma fanatu. Tatu ainga ya ai la sunga la fuanga la petolo la sunga te tai mar pa ia komiti. Ya family tele mai le tua tatu sauninga le ta Luafa Yesu. Amen. Amen. Ya, viere tua ka ya tula. Sunga fa fenga mo bang manaya. Ya. Di fenga ma koren ma fo fila wia ma ema. Ya ma Luafa o ko fa fonga mai o kangi ka ukala le faisia foi mai nga lulu e aki nga lulu e fantasi nga lulu foi mai fa wau nga luenga so ko kama so ko kinga sa nga lulu e fa malosie ta tua nga luenga malango lango le faisia ya lo fa nei o me sa fa do fa ya Samuel ya fa ye to ya ke ninge a lo fa de le wau na o manguia nga o to lo ko ke manguia ko ai o vai a tudo banguia ko ia ana lele tua família tele le tua o le sunga ya Luafa o le mo fa mtanga luenga o le aso luas furma le lua February lua fe marfa fa mau ngar mtanga luenga na fa u inai le sunga ya Luafa maela ya vea ma fai fe au fa u o le mtanga luenga le Assembly of God, Theatre of Samoa in New Zealand. Fua mai la le tausanga na whamawai ai, a po September na whamawai ai, il tasiva sul maleiva ua se fulu 5 tausanga o ngā lua wha maela na ngā luenga whawhaiwhau. Ele kausanga pupu. Umi, sul 5 tausanga. Pero September ai fau ro sunga ya Samuel ya November ke topa fau ro sunga Samuel o lo fa fo isa avea ma sai tono le ofisa o nga san tanga ro so me sunga mtai ona to sa avea ma ofisa tono mtanga ro na o ai to finga o mtanga ro no o ye no fa ma ela se au na lei no nga ngase sunga ya Luafa o ambia le mata na noa fa tu Luafa mo vai atu wa ngase o lua maela o te alofa ya te o lua e le fai mo fie na ngaruana e le umatu la utala
ai tangi le auauna. Fai mai, lau sunga le taitai. Whawhetai o whailoa atu e le tua i a joe. Le mea wa lewa no nofo ai ma. Ai le mawhai au pola sa utala le au sauti tala noa i a joe. O fia Malolo Manumalo Luafa. E rei whapea mai rua wha se tu au te masina se te talo ai. Pe aru se wawa ai. O le aso ana na fofola mai ai o na au whapea mai lau sunga le taitai. O le au wha se e tua ngalu le ngā luenga. Ai sa iri se tasi tau a vere ngā luenga. Mana ia le nei au au. Ngā lua tu role whau tuanga o ngā sengas. Talia lo. E le tau sangana e lua fe marwhai le i whai ngō fiere te mina tula i mairua wha maela. Te mi tonu ana na lutia ai le ngā luenga. Sa ile i seisi e tau a vera ngā luenga i o tara. Toi au la fionga la apostolo lea la latu maa u lea sa to e komiti o mari liu to ina sa ia e komiti. Ma to ia i nava i tau. Na sa ili seisi ma filifili ai le kane sia sunga e rua whama e la. Whaua na ngā luenga. Na anu leo le amingo lo fa su e mai lo fa e mau atu le sunga lo fa o la soli le saito le fale falawa o la paru le falawa na au mai ai na ma le fale falawa au mai le fale stasi foi o au na sa mato ia mato fa tali ai pe a ma le sfulu lua le po mato fa tali le amingo lo fa tali ai sau po le asa na tala ele mana onga lewa wala awina ilau ele fai ngofi bere no lo ayo se tangata e to le loto anga ele yanu le taimi ele fa wina le taimi malu le tai anga fa wina ma le fai nga luenga o so le vasa so ua nga tai fale talo fa ele loto tele le nei au auna ma yo ai ma si ilo na lima o le alu e fai ngā luenga i o tala. Tolonga lai si la fia inisi o tele o le kare si o tara e pei ona iai le nei au auna. O se au auna e anga malu tele pei ona mori mau, se au auna e loto maulalo e anga maalie ona winga. E ke fiu e tau mate isi teimi ona winga. Sa wha matala e lua wha ele fa matala sisi ya tiau ana fa matala mai ro fa mai o ia na sani na fai le talonga foi le masana fai ile nuo lana nuo si umbu mo tau nga mo tau nga me o toa foi e o kupulanga e o fai kaunga ko fa tau i si toa ma si toa mai la le sunga ya no fa e Manumalo ala na toa e leisi singa fai inga ila na toa a fam talanga le au na e tango ila na toa i vai o le tu lo la vo le mo le toa e aru ili ho ngale fa ma ai tingi vai o le toa le tei me fe tau i ai mai si toa o le upu alo fai le to ila lona na toa e toa si umbu a le asu ana sen pini ai lo fa le tau vanga toa mai lo fa o le aso foi na muri atu ai maela ina ua Manumalo la na toa. O le tala mo ia lea. Lona winga ua muri ela. Ia lua wha. O no le leite lo le toa talo ina le safai. O ngā winga e se le maalie. Maalie tēna na winga. O le kembilo lo ma ue whafsanga i ma potu ma lua wha risi pito au risi poto. E o lo se tai ao ma wheloa i oso mai o watu ma wheloa mai. Mai rana tala ia ta. Dau sunga le taitai. Se o whalongo foi pesa e tangi anga po. Ala elo e rua whanga o au le aru le ken. Whe atu ele ai o isi whai wheau i au tafa o le whe tangisi. Ai au tele i loa le winga o lai mini eri tala aru wha. E leo le tangi. A le kangu ngulu ia. O winga ia e wha matina. E le au au. O se au au na fia tele.
se au na alofa. Fatua misi alu afa la uva ai mea re karesia ina ua alu nei le whare mai i le masina lea, masina nei le na whaiere mafutanga a le sāwari ke riso. Fatua unoa ngā ua misi la uva ai na ofisiri atu i rona fine ya ema. O fea lo tama wha mai la le whare mai. Talo whai. E iei fua ngā luenga lua wha sa ngā lua i o taro. Au fai ngā luenga au ngā lua lua wha ma ela i o taro. E lua e kāre sia na wha tutu na whana nau mai o taro le teimi o lua wha. O lea e o mai nei o lo iei fai fe au e to lua ma e kāre sia e to lua. Ai tolu ia Samuelu. O fua ngā o ngā luenga lua wha. E lua tu le teimi o la e luta luka le kai. Ai whanau mai e pepe o ngā luenga, whanau mai e kāre sia e lua. Ale ala la mai fai fe au na e tolu. O te leiloa lai fai fe au ia e pe o lua wha o la winga. E anga malu, maloto maulalo. O te leiloa fai fe au ia pe anga whakau ke e alo wha. O fai fe au mai ana tupunga mai alo wha. Le kāre sia o tara. E sau lua wha tau mai o fai atu lua wha. O fai fe au ngangi, fai fe ai a o ngangi a o e alofa ia o e. Pingi a o e whakau ke e lausu. Ka mai le upu alofa. Lausunga le taitai. E le leia le o iai. Ia umar case. Ua uloalo inga. Ia, o mea whapena. E le leia le o iai. Ea. E vevela le mea. O se au na. Whangalonga tā. O se au na e re taria se upu. O lua whae le terena na tala e whai fono. Au le whati nonga. Sili atu le au whai manatu. E le tere se upu. Au le whati nonga. E le mawhaina ngalo le tele o teimi o ngā rurua e male au auna. Whanau alo wha, ia, loto tele. Nā e soifua le tua. Ale malanga alo wha la uaro langi. E le so tātou ainga moni ni nei. O rua wha la uanga i atu rona ainga moni. O le maliu e le o se aru ese male ainga. Pastor Luafa has not gone away from home. He's going home. E leo le alu ese mai no fai lo na inga. But he's going home. Alu lo na inga moni. Anga le leile tua ulava le mo le mau mo le uso. Te le mea fie mo le mau wai. A ulava lea. O na winga e le tau mo le mawina le awauna. E o na winga mo na ana. Ka tonu foi e le whai longa fasili lana balanga. E tau nuu ai le me tau nuu i ai le whai ngā balanga le au ke wisiana umalama. Ave se pati i modeli. A tātou whalongo le upu le tua le nei tai au. O le tātou whailaunga le nei tai au. Le fionga le apostol. O ia le la mai a se ufa mawhana whana i le no whalo. Le karesia. Mai tātou uma. Ai le ngata i lea le fionga le apostolo foi o ia la taua vea le toi sauninga o le auauna i lona o le urisanga fo lona la sana tu mau ia i se temi tātou te watu ai mori atu ai o ia i lona potu moe e moe ai whaatari le aso e sau ai lona matai e toi whafangu i a te ia la tātou tu lai marwhalo alo la usu mais tātou pese la whai Yesu
Holy, holy, holy is our God the Father, the Almighty God. Holy, Hallelujah. holy, Praise the Lord. holy is the God, the Son, Jesus Christ, Amen. Praise the Lord. King of kings and Lord of lords. Praise the Lord. Holy, holy, holy is our God, the Holy Spirit, our helper Praise the and Lord. our comforter. Epaia le tua le tama, le ona le malosi malama. Epaia le tua le alo. Yesu Keriso le o soifua pe lava, o le ao o le kalesia. Praise the Lord. Epaia le aganga paia, o lo tato so sani, ma lo tato fa mafana. Ese le uleo I le siu fofonga o e nganga paia e te whetalai le whale nei. Ia langona I le whanau a le ngante I lea o la uwauna ma le kānesio a inga ngalua le tatafe mai o vai tafe. E whainu mea ai o rātou loto manganga e mawhana whana I rātou I le mawhana moni mai ati oi. Whamanuia mai le amateina o le nei la unga se I o e lona whai wina. Te le ai pēr sau vi inga I le suafa o Yesu. Amene. Amene. Rā tātou alala mai lalo whaftei lava. E le ai se tangata wai ai le pule I le anganga e tā ofi ai le anganga. E le ai fo I se pule I ante ia I le aso e oti ai. Te whafonga mai. E le ai se tangata wai ai le pule I le anganga e tā ofi ai le anganga. E le ai fo I se pule I ante ia I le aso e oti ai. No man has power over the spirit to contain it. So no one has power over the day of his death. O te momono o whamalia atu I ainga ngalua. Le whanau. Ale ngate I leo o wō mai masani. E leo se loto ar taitai. Po se whina ngalo le whewhia o le kālesi au tato poto I le asolne. Whalongo fo. E le ai se
pule i le nganga, ta ofi i le nganga. Pea o le aso e toi arwa. E le ai foi se pule i le aso e oti ai. A fai e pule se si lona ola. Fai mai e le fai un o le fai un pule. E le la vea ina i foi, o ina fa sala ina oi. Pea o ina e pule i le ola langa i le se mea o le nganga. Le ola. A mau mai ana file i le valili. Nala wa tilei fa tolu le mava. O te mavo fau wa pepo le ale mafuang. Ina o tau nuu le vaa o mai tangata i fafua ngā solo mai ala e mautino nofo whapene. O whai ate atau whinga. Tangata i or tue tu. Tu so la uo ese mai la tau mai le tunga mau. Le uo mai fafu. Le uo mai wa tue tu la tau. Au ta ua le sa uli le tunga mau. Wa apa ule vale. Ia mam ala u mai e tutonu o. Ma uala le sa uli o tono le tunga mau. O whape. Po le ale mea wa tile i whaatoro e le vale. Ro peti ua pa ule vale la mao mai e. O ata o mea. O tātou o tangata o le tōtū. Jesus Christ died on the cross for you and me. Jesus Christ rose from the grave for you and for me. Jesus Christ is sitting at the right hand of God for you and me. Ele ai la se me tau ke pole ai. Nā o le tātou sauni lava e o i le ola e whaavau. O le wai a tātou le mea tau o le tala lei, the gospel. I le whengainga tuai e te le mau aisi tala lei. Toa mau ale tala lei le whengainga fōu ina wa sau Yesu. Ona mau ale o le tala lei. Tala lei na le tala ina le wa apostolo. Ina wa alu Yesu mamaliu lunga o le sātauro. Wa tu wa la tau tunga mau. Wa tu Yesu manumalo i le tunga mau. O lona manumalo, tatou manumalo ai. Tau ke leo i le ola e whaavavau ni tatou ngā luenga lei. Tau ke leo i le ola e whaavavau no o le lei kato rotu. Tau ke leo i le ola e whaavavau i se whaatua tua o se o tatou. Tau ke o i le ola e whaavavau i le whaatua tua o Yesu. E paule me whai e tatou, o le tatou tala leile, o le tatou sustai ai a Yesu. O le nganga pa ia wa mai a tātou. E whesoa swani o tātou wa nganga. E le aila se pule i le nganga i le aso. Pe tā ofi le nganga i le aso toi adwa i le nganga. E leo stou fina ngalo o poso uloto. O tātou poto i le aso. O le fina ngalo o le tua. E ua whaia lava le whina ngalo le tu. Tele taimi tātou te whetangisi ai. Ma tātou mana o tā ofi mai o tātou tama. E le ma whaia seise o tātou ana tā ofi le anganga. O le anganga, o le mele tātia i, o le whale. E sa iai le anganga. Leo tātou o mai tātou wha ma vai le anganga. Lau o toi alu le anganga. O aina ve le anganga. Le ana umai ai le anganga. E le mawhai e se tangata o ta ofi le anganga i le aso e adua i le anganga. E leo le poto o fō mai le tato e whapea ana le fō mai e le oti luafa. E leo le stau singa whanau e nofo umi ai mātua. E māfua mai i le atua na au mai ai le anganga. Ma ua tu po ina foi e ile aso e toe ave a ile anganga. Nela o tatou poto ile aso nei. Ua tatou mafuta mai. Ono o le fina ngalo o le atua. O le aso ale nei na fai a ile atua e ave a ile anganga. A tu o le tino o Luafa.
Nanga o mea na whaia le tua. Whaia a tamu le toi fo ia le. Ai na iele meta o le maanawa. Na maanawa iele tua o le anganga nana leina ola a tamu ele. Lea wafio mai a tamu lona lua. Yesu Keriso. Wana whaia le tongiola. Wa tato wola o mai. Pe a whai tātou te whātua tua i a te. O le mele e te tawa i a tātou. O ne e soi fua mauola. O tātou wola e pule e sea. E pule ai le na o mai ai le anganga. Ao i le aso e tue ave ai. Tau te fiu e whetangisi. Po le ale po poto fo mai e whioti atangata. Langa o le filangalo o le atua. Toi ave ai. E le ai fo se si e pule i le aso e oti ai. Le ai se si e pule i le aso e oti ai. A e pule i le aso e te oti ai. Te loe. Wa e whaia le amio le anga. E sala o i lumo o le atua. Pe a e pule i lo wola. A le ufai mai sa o le upo le atua. Whamalo si ai o tato wola whatua tua i le atua. O tato iai le ka le sia ma le tala leia le atua. Whatala le ina i tato. Whatua tua i a Yesu. O le ala lea. O le upumoni lea. Ma le ora lea. A misi tato ma Yesu. E le o tato i le ora i whawa. Na paua lea o le ala e o e tato. O le whatua tua i a Yesu ma le mea na i a whaia. Pei au na o whai atu. Jesus Christ died on the cross for us. Jesus Christ rose from the grave for us. Jesus Christ is sitting at the right hands of God for us. Le atua na na o na i te malo lea. Le atua le nana whai mele le i eri to malo lea. E le i tā waso na mata. Sa pupulo na mata. Dala le o tau tino i whai au i mele le i na ia whaia. E le fia moa vao le isi whai au i le isi whai au. E le fia moa vao le isi tama i le isi tama. E na ala na ma whai i ta malo lea. Ono le o Yesu au na lean sau. Sa au na luafa i a Yesu. Lesa tato whalongo ai e. Amu ia e loto maulalo. Amu ia e whaanonoa. Amu ia e anga malu. O Yesu na. Lesa au na irita malo whai mai e tāle wha ai vili mai leo vela ka mea ai. E le fi whai mea ai le Samoa, le Samoa. E le fia toi lalo le stama. Ai mawhai. Ina ua whatua ia Yesu. Yesu na le atua le na. Le sasa au na mai a tātou maliu. E le isa na angasala. Ai angasala tātou. Ai sau maliu rungo le tātou. E le isa na angasala na. Ina tu o ia i lalo le tunga mau. Au angasala tātou. O lana au nanga. O fea la oia. La ua nofo le tu tamuta. O le tua i tama. La e whaia lana ngā lua ngai whau tua o mo i tātou. Wha pete le se. Wha pete tātou te le toi wha le tonu. A la e whau tua Yesu mo tātou. Wha pea o i le tau tala i e le tu se e peru le sapa i tau al whetea. O i tātou o lo vanga mga ia le wha poto potonga o e wha pēra tō tele o lo mata mai. Lea ua umalana lana ta alonga le sa ta aloha i ai mata mai tēra tangata. O ia tangata mata mai. O la tau leire mata au posfutasi o wal mata au posfurudua le sa tala no ia. O la tau na e whatua tua sa au. Auna i le tua i pei o ta malo lea. Sa la tau taritonu i le tua, sa au sista i le tua, sa o e whaile me whina ngaloa i le tua. E le tu maula tau na oti.
A pera mo Isako ia kopo ma leo profeta. Fa mai laua o. Ala e mata mai fa pele. Ya, ole foi lai mata mai. Le anu le wo fa il men lai mata mai. Fa mai stel to lunga o lo ye nei. A o titanga te no fole anga yo di to ma. Ale uta to fa longo e fa mai upo le apostolo Paulo. O i tātou o lo vanga ia le whaputongo e mata mai. Ele oti. Ai ola. So tangata o maliu le tātou rotu. La e runga, la e mata mai. La e mata mai lau ta alo. Pore hare ta alo e te ta alo ai po e ta alo moleri. A wala i loe la tau i e foi le aso e ave hei no wanganga. Ona e loa tule i oe mata mai foi oe. Pe a fai tātou te whato tua i le ri mare mewa i whai. Whamaru si ailo tātou whato tua i leo se me wha leo ngalo tātou tau tinga. I le ri. Ai loto te tele ma whamaru si. Au tātou te whano no e pei o isi e le eiso lātou whamoe moe, lo lātou whamoe la. Ai tātou te manati o tātou woma, a me rua whaai o i tunga mau. Ua nā o le parapala ma le ele. Pei au le aso nei, whai atu ai pea, o le tātou woma e say farewell to Luafa, sanganga, a wānu. Ai tu le tino le sa fa o ngai Luafa le o fulea. Mai upo le apostolo Paulo tu se colito. Au lo nau matou e fia fa o fuina matou i o fusili galele. O fumoi. Tino wa saulia le tua mo i lato umo e failo no finangalo. E ta ua ia tatou le fatala le ina o tatou ma tatou au nei le tua pe o mori mau ia o fa longo i le asone. Masa over ai voi ai. Au na Luafa. Ele eise se o eise pule i le anganga e ta ofi i le anganga. Ele ei foi se pule i le aso e otia. Le au fatu tua i le tai aole nei. Ele eise o pule i le mera. Au atu ina lo so i fua. Te tono aso stangata Samoa. Ua umana whape atu le rie o lo uola le la. Mai Paulo lo wola wa yona au. Ele o te ola wa o ke riso lo ola i te tonu i ata. O le ola o te ola i nei o te ola i lava i le fatu o tua. I le na alofa mai i ata o Yesu. Tu maulo tato fatu o tua i a Yesu. Le whanau tu maulo o tō fatu o tua i a Yesu. Le i lopo le ale aso e ave se i le ngangana i awe. Ai ave avese o lai tu maulo fatu tu i le. Na mai le isfai feau. Na mai le feau le atua. E ave ia Isaia. Isaia, alu e fai le fai feau la. Le tupu la o eskia. Sa uni sana mavaenga. E le ola o le auti. Le la ula tu e mailo na nganga. Wa uma so lo na nga. Ai fe me na fa longo a le toma lo le o Ezekia. Fa sanga le pa le fa le te talo Ieova. Ye manatu lo savali, pe o savali a lo fa. Tiro ele io ia Isaia io le pa o le ai to ele fa ye. Fa io le o fa longo le te talo, o mi lo o na lo i mata. Tiro Ape ata tō lua wha ai alu roka mai ringa mau ai momo le sa whai lono tau tonga momo. Ai le i alu. Lono minga ma tua wha sanga i le pā le wha le wha pe atu. Ia rofa mai lo sa wali ma le ami o tonu i au rumu. Ia so ngā whai te au. Wa le mai leo le mai nge ia so i ofu mo wha ma vai ma ringa ruanga le ni. Pe le ai na ngau e wha ma vai ia la e sau roa. La mai lo ngā roa e sau. Ai le eise se pule le aso o ti ai. Ele foi se e se pule foi ta ofi ile nganga e o lava ia Yesu foi mai tama te tu ina tu lo wanga yo wow.
Nale me le fa marsi e lo tato vola fatto tu e le tu. E leo se mea fa lea o nga. To se una ngarue mo le tua, so stangata o fatto tu e le tua. E leo se mea fa lea o nga lo tato tau ki ngai deri. Ai a fio mai deri. O la e tau te fa pe ona fa yero le fina. O le upule le tua mo tato le tai familia le tua e a te o uma i le suafo Yesu. Amen. Ma stato patti moleri. Ya, awa fai winner tanto sauninga fa ftai de upu. Mo tato ole o manei tanto atu de mori atu no sa tino da wauna e manukau. En manukau. Manukau. Pap toi. Usapa to manukau. Ole bere tu sia I ole flag. Ole black flag. No winga ole fua uli. Te wa se vai le fua uli la tu te ina tato ia pe ona ia le tato ia sa manukau memorial garden. Oi tato te wai o fa pe o mangere a do manukau. Ia la fa stai la tato tu lai mai marfalalo. Ia la baila sungai. Foi fanau e tau versa. Ia la. O ia to era la mai. Era. To era la mai fa mole. No. Ia se mosinga 5 minute ali corre. Ia se tangai fuai le ia tai to temi a so fua da wauna ia tantu atu le mori atu no sa. Malolo
viele tua ia o le toi vainga na o te mea o soifua le awauna ia viele tua me uma afta Yesu ama nei foi la mataina o le mātou sauninga o le whauina mātou sauni atu mori atu lona tino malio lango mau ai le rie ta otu ai ma moe ai e le aso e te afio mai ai le rie whango i lato e na oti o ia o Yesu Kiriso whapena ona iai le anga le lei pui lungo ala na mātou anga i atu mātou umalava tau no manuia whai manuia le nei whamoe moe a le vi inga e foi atu i ate o e tama i tele ma ulunga lo vi inga ono Yesu Kiriso le li whaola amene na tātou tūlai mai whaloalo ia sei mori atu le sao le awauna le nei taia Bye.